Deise sa chéad leath. Níl aon ghaoth gur fiú trácht uirthi ag séideadh anseo i bPáirc an Chrócaigh agus dhá fhoireann an-bhreá peile agus tá sí caite isteach aige Kinsella. Gafa san aer ansan láithreach bonn bhuail Eamonn Fennell agus tá tarrac ar spás anseo agus deis anois aige Carthy ar a fhéinig a shocrú síos agus bhí an chéad scór aimsithe aige do Naomh Uinseann, tá go deimhin. Fennell a bhuaigh caitheamh in airde na caide agus Shane Carthy ansan críochnaithe go snasta aige siúd agus ana-thosach mar a dúrt do bhuachaillí na hardchathrach. Gan dabht an chic amach ana-thábhachtach i gcónaí sa lá. A chaitheamh isteach ar imeall na cearnóige chuig an bhfathach le feiceáil go Jim Rory leis san aer. Sin ceann breá tomhaiste anseo chomh fada le Neil Lydon. Amach go dtí Neil eile, Douglas. Fear braite laistigh aige Durcan, fear an dá chúl sa chluiche leathcheannais agus tá sé ar chlár na scóir arís, a bhuachaill. Yeah, bhí sin ag teastáil uathu go fírinneach, a Bhriain, mar bhí siad díreach i ndiaidh dhá cheann i ndiaidh a chéile a chur ar fóraoil agus bhí siad sásta leis an gcúilín sin. Anois tá siad ar comhscór. Sea, agus rud amháin atá siúrálta, caithfidh leath-thosaithe ar na cliatháin ag Naomh Uinseann a bheith sásta na fir sin a leanúint siar. Kevin Bonney. Daoine a cheap go mb'fhéidir go mb'é Bonney a dh'fhágfaí ar lár agus Brennan ag teacht thar n-ais. Bhí sé mar leathchúlaí láir sa chluiche leathcheannais. Bonney, tá sé ar ar a aire agus ar a leithead anois ar an dtalamh toisc flíp déanach a bheith buailte air. Richie Feeney agus tá's aige Dia gur cárta dubh é sin amach is amach. Gan amhras, agus tharla sé díreach os comhair súile an maor taobh líne chomh maith, Brian. So, bhuel, más fíor é. Tá sé dochreidte. Imreoir den dtaithí sin, níl aon dul as agam, arsa Eddie Kinsella agus bhí an. Agus seo chugainn Gavin Burke, fear óg aige Naomh Uinseann. Tomás Quinn ciúin go fóill ach tá Connolly ana-bhreabhsach, anamúil ansan istigh. Tá an sprioc aimsithe aige agus b'fhéidir go b'é seo an lá. ann ag na Mistealaigh. An t-ádh le Kevin Bonney, is cinnte nár tharraing sé anuas é is dócha, dhein sé an geansaí a shá. Mar sin, déanamh ar 8 neomat caite anseo i bPáirc an Chrócaigh. Connolly arís, tá sé lárnach agus tá spior spear á dhéanamh aige Donie O'Reilly i láthair na huaire. Isteach go dtí Con Carr arís, Douglas d'iarraidh é a stop, seans ar chúl! Fé mar a dhein Jack McCaffrey sa chraobh do Bhleá Cliath ansan anuraidh i gcoinne Chorcaí, más buan mo chuimhne, neadaithe go paiteanta sa líon aige. Ach an-chreidmheas tuillte ag Connolly a fuair an liathróid, a chruthaigh é. Bhí sé ag dul chun tosaigh an t-am ar fad agus ansin díreach tugann sé amach do Michael Concar. Maith déanta trasna an chúil ansan aige Brendan Egan ar sin ach tá Alan Feeney bainte amach. Anois seo chugainn Danny Kirby! Tá sí curtha id líon aige Kirby, bhuel níl, níl. Ana shábháil aige Savage, cheapas go raibh sí neadaithe aige ach ba sheans é. Brian, gluaiseacht iontach, buille iontach agus samhail den scoith. Amharc air sin, Michael Savage an dóigh a. Fós sa tsiúl. Tom King, ana-phas go deo agus tá spás aige Walsh. Tá go leor ama aige an sprioc a bhaint amach anseo agus bhí foighne ansan ach luach saothair ar deireadh thiar acu. Bhí sin iontach, iontach simplí, an dóigh a fuair Tom King an liathróid. D'amharc sé suas, chuaigh sé sa tseans má chuireann tú liathróid trasna na páirce mar sin ach chonaic sé an fear. I gcoinne na gcúlaithe ansan agus seo chugainn ar an bhfrithionsaí anois Caisleán an Bharraigh, Newcombe agus Durcan ag comhoibriú go deas. Isteach anseo. Lydon á shocrú fhéinig, ana-chuma ar an gceann san agus ana-phointe go deo agus beidh Egan crosta go maith leis sin. Isteach i lár slí, Gill fós sa ghluaiseacht chun cinn, seo chugainn Ruairí Traynor ach arís bainte dho go neafaiseach, cíocras ansan agus seo chugainn Dónal Newcombe ar an ionsaí, King taobh amháin, Neil Douglas ón dtaobh eile. Douglas ag tabhairt fé scór cuachta go gleoite aige Douglas agus ardphointe arís. Tá siad ag imirt go maith anois. Yeah, agus arís nuair a bhí sé ag dul chun tosaigh, nuair a díshealbhaíodh ansin Naomh Uinseann, bhí dhá rogha aige agus sin. Sea, Quinn, 5 mhéadar is 40 ó chúl na Mistéalach. Cunniffe, cliathánach leis, leis an gciotóig, an, ó, an cuaille buailte agus an preab buachtaint ansan ar an gcúlaí agus Naughton arís. Bhí sé sin ar fheabhas mar shábháil. Agus nuair a fuair Ruairí Traynor an brabús sin as an chuaille, rinne sé an rud go huile is go hiomlán ceart. Rinne sé iarracht é a lámh. fhoireann a fuair an saorchic. Go mion minic ní fheicimid sin. Tógtha gairid ar aghaidh an chúil amach anois tá Lydon buailte an-ard aige ach tá cuma an-mhaith uirthi ar a shon san. Brat bán eile ardaithe, cheithre cinn as a chéile aige buachaillí. Siar aige Walsh. McDonagh arís. Ceann san blocálta ábharach anois, ceann ard do Bharry Moran. Buaite ag an bhfear mór istigh, suimiúil go leor, Gavin Burke a bhí á fhéachaint leis, curtha siar go dtí Durcan, thairis an trasnán ag an ionadaí. Cé hé Richie Feeney? Ní bhraitheann tú uathu in aon chor é. Agus nuair a amharcann tú ar an dóigh a phléigh Barry Moran leis an capadh sin, fuair sé é, bhí triúr thart air, just amharc ar an triúr díreach ag teacht isteach air, faigheann sé cúilín. Lydon arís, ardchluiche á imirt aige siúd. Isteach íseal an turas seo, an t-ádh le Mistéalaigh Chaisleán an Bharraigh ach tá Durcan cruinn. Chuimsigh sé an chéad scór dóibh. Cuir ceann eile leis sin. Agus sé cinn ar fad as a chéile. Ceann deas gafa aige Donnelly. Donnelly, Connolly is dócha ba chóir a thabhairt air. Anois tá bearna anseo aige Burke. Isteach go dtí Dorney. Iompaíonn sé go deas, Alan Feely anois, d'iarraidh teacht taobh a chúil dó. An féidir leis é féin a shocrú? Is féidir go deimhin! Bhí mí-ádh ansan ar Chiarán Dorney, ní raibh san i bhfad ón sprioc. Curtha anois air siúd aige Tommy Conroy, a d'iarraidh tionchar an fhir sin ar an gcluiche a laghdú ach isteach ard arís. Ábhairín beag rófhada do Bharry Moran an turas san agus Daithí Murphy. Anois Kevin Bonney. Ach arís tá gach éinne gafa laistigh de. Con Carr. Mossy Quinn tagtha lasmuigh agus tá Mossy Quinn anois ar an líne 5 mhéadar is 40 ach tá Con Carr fós ag treabhadh leis ar aghaidh. Ruairí Traynor, más féidir leis é a chur isteach, rud atá déanta aige anois, an seans a Dhiarmaid, an-phas go deo, Dorney arís! Ní féidir an fear so a stop maidir le cúil ach bhí Connolly go maith, ní raibh sé leithleasach. Yeah, tá an ceart agat agus d'oibrigh siad an liathróid isteach ansin go foighdeach. Bhí siad dílis don chóras a bhí acu an uair sin. Bhí Thomas, Tomás Quinn, mar a dúirt siad, díreach taobh thiar den ghluaiseacht ar fad ach rinne siad é a oibriú isteach. Duine i ndiaidh duine agus nuair a chríochnaigh sé ag Dorney bhí an líontán oscailte os a comhair amach. Bhuel, nach tapaidh mar a dh'athraíonn cúrsaí, fágann an cúl san ar chomh tarrac sin, cé go bhfuil an chuid is fearr den imirt go mór. Tá cosaint leis le déanamh anois, b'fhéidir go oiriúnódh an ceann seo Tomás Quinn, tá an preab tar éis buachaint ar Thomás nó ar Chinniff, isteach i mbéal an bháide, seans ar scór, Ruairí Traynor leis an bpointe. Cunniff buailte leis an dtaobhlíne, ana dheas go léir. Isteach i dtreo Alan Feeney, Danny Kirby mar fhoinse aige siúd. Beirt ansan, Durcan agus Eoin O'Reilly. Giorria ceart is ea an fear so. Bearna bainte amach aige isteach i dtreo Walsh. Chuir sé an guala dho ó Fennell ana dheas ar fad ag iompó go deas isteach anso go dtí an bhFathach. Fachta aige Barry Moran ar iompó do bhoise thairis an dtrasnán. Cothrom arís. Yeah, sin peil ar a shimplíocht, ar a scoth. Agus nuair a fuair Barry Moran é, thiontaigh sé thart agus dá mbeadh duine éigin díreach ag rith ar leataobh dó, is dóiche go bhfuil sé déanta acu 20 uair ag an traenáil. Bhí sé. Ag iarraidh leanúint siar agus tá calaois déanta aige an lántosaí anso. Is tríd is tríd níl na daoine atá i mbun na gciceanna saora ag déanamh rómhaith tráthnóna ach tá an bheart déanta aige. An-chuid daoine ag cosaint ach Con Carr tar éis bearna a bhaint amach. Anois deis scórála anso agus sin an-cheann tiomáinte isteach ansan aige Shane Carthy, an fear a fuair. Michael Con Carr. Fir lár páirce, Mistéalaigh Chaisleán an Bharraigh ag dul isteach i lár na páirce agus d'fhágadar bearna mór agus Connolly d'iarraidh teacht i dtír ar sin. Anois cor coise nó teangabháil. Tá buntáiste is dóigh liom á imirt aige Kinsella anso. Quinn. Tá pointe aige Mossy Quinn. Nuair a tarraingítear chun talaimh é anois, ceist ann, an bhfuil cárta dearg tuillte ag Danny Kirby? B'fhéidir go bhfuil. Tomás Quinn anois tar éis dhá cheann as a chéile a dh'aimsiú. Tomás Feeney. Siar chomh fada le Connolly. Ní bheidh aon lagmhisneach air seo ó thaobh tabhairt fé scór ón fhad seo amach. É sin déanta aige agus déanta go paiteanta. Tá píosa ealaíne ansin ó Diarmuid Connolly, Brian. Má amharcann tú air, tá beirt fhear céile chomhraic air á phlúchadh agus stopann sé, téann sé thart orthu, déanann sé spás dó féin agus, bhuel, Tá aire sin go géar bhí deimhneachta san agus tá deis anso aige ach tá an Lydon tar éis spás a chruthú dó fhéinig. Ana-lasc an chic aige Lydon isteach i dtreo an chúil agus sin pointe den scoth agus ná bí ag rá liom ach go raibh. Douglas. Kevin Bonney cúramach go maith ansan sa ghreamú dho. Aga eile aige Douglas anois agus an ceann san buailte isteach aige. An cuaille buailte, Kirby! Danny Kirby leis an gcúl! Tharlaigh san sa chéad leath ach níorbh fhéidir le Vincent cúl a ghnóthú ach déanta aige Kirby ansan do Chaisleán an Bharraigh. Ádhúil gan amhras. Bhí sé iontach, iontach ádhúil ach nuair a fhaigheann tú bronntanas mar seo caithfidh tú é a úsáid. Agus nuair a shleamhnaíonn an liathróid isteach ó Douglas, bhuel, shílfeá go raibh sé ag dul ceachtar de ar fóraoil nó ag dul thar an trasnán ach bíonn i gcónaí an tríú rogha ann agus ar a laghad tá Kirby ann len é a fháil. Cuid mhór le déanamh aige nuair a fuair sé é Brian, déanann sé gach rud agus anois tá cluiche againn. An fear a fuair cheithre chúl ina chéad chluiche riamh do Mhaigh Eo i gcluiche FBD, Danny Kirby, ach ní bheidís sin i dteannta a chéile chomh tábhachtach leis an gcúl aonair seo. Amharc air anois, Brian, nuair a fhaigheann sé an liathróid, cuid mhaith le déanamh, duine éigin ag teacht isteach ar Hugh Gill agus Michael Savage atá ina chúl báire den scoith agus sleamhnaíonn sé an liathróid thart an bheirt acu agus anois tá tá cluiche againn, de réir mar atá Eamon Fennell, is cosúil, ag fágáil na páirce. Bhuel, gortú is dóigh liom atá ag cur isteach ar Eamon Fennell ach pé ní é, tá an tarna deartháir de mhuintir Diamonds ann, ceathrar ar fad díobh ann ach tá Cameron istigh anois. 17 nóiméad le dul go ceann scríbe. 2-7 anso le 1-11 Caisleán an Bharraigh pointe chun cinn arís. Bhí tréimhse in uachtar cinnte ansan le scaitheamh beag ag Naomh Uinseann ach mar a tharla leis an gcúl sa chéad leath tá claochló tagtha ar chúrsaí agus Diarmuid Connolly gafa isteach ina phúca laistiar. Tá an liathróid ag preabadh feadh an tráthnóna ag teacht aniar aduaidh ar imreoirí ach an babhta san tháinig Connolly i dtír air. Bronntanas eile a tugadh agus arís an fear ceart ag an taobh eile de, fear iontach cliste an dóigh a ligeann sé dó preabadh, tagann sé isteach. Tá an chríonnacht aige ag dul. Tá sásta le hobair an fhathaigh ansan. Con Carr. Anois tá díograis le brath anso. De réir mar a bhogaimid i dtreo dheireadh na himeartha beidh na chaonaí tábhachtach. Seo chugainn arís an lánchúlaí Jarlath Curley. Siar anso agus buailte isteach ansan thairis an dtrasnán. Pointe eile do Naomh Uinseann, 3 cinn de bhearna anois ann. Agus Connolly arís. Tá Neil Douglas bainte amach aige Caisleán an Bharraigh, James Durcan istigh ach ón dtaobh eile den bpáirc tá Dermot Connolly agus tá raic á dhéanamh aige Connolly tráthnóna. Yeah, agus sa chluiche leathcheannais ní raibh sé chomh feiceálach agus bhí Tomás Quinn a dhéanamh. Anso Hugh Gill agus Tom King. Caithfidh mé a rá go bhfuil láimhseáil maith déanta ag Naomh Uinseann ar Tom King chomh maith ach seo chugainn Connolly arís, an stíl so aitheanta reatha. Deis fós aige! Buille maraithe na boice, b'fhéidir, agus an chic a chinnteoidh, b'fhéidir, gradam eile tráthnóna dho níos dhéanaí. Amharc air nuair a chailleann sé é, just stopann sé beagnach go falsa, piocann sé suas é. agus tugann sé buille díreach go dtí cúl an eangaí. Nuair nuair is é do lá é, b'fhéidir, tarlaíonn rudaí mar seo ach amharc air sin, an bhfuil fhios agat? Ach tá sé ráite cúpla babhta againn, bhí tréimhsí maithe aige Connolly sna cluichí roimhe seo ach bhí sé istigh leis fhéinig ó thosach tráthnóna agus tionchar nách beag aige ar chúrsaí. Agus is slí bheifeá ag rá leat fhéinig gur b'ait leat nár chuir Caisleán an Bharraigh, b'fhéidir, leithéidí Tom Cunniff amach ar Connolly. Seo chugainn arís é ar an gciotóig an turas seo, an toradh ceannann céanna, 2-5 anois is dóigh liom ag Diarmuid Connolly. Aidan Walsh i lár na páirce anois, tá deis anseo acu b'fhéidir. Neil Lydon an chéad duine curtha dhó aige. Pas curtha i bhfearas chomh fada le Barry Moran. Seo é an deis anois ar chúl agus tá tarrac ar imreoirí ansan agus Danny Kirby an tarna cúl aige Danny. An cheist ná an bhfuil sé buille beag déanach, chúig phointe anois ann. B'fhéidir go ndeachaigh siad ina chodladh ansin díreach i ndiaidh duit cúl nó scór mór a fháil, bíonn tú cineál goilliúnach le haghaidh cúl eile agus bhí. 2 neomat a deirtear liom atá fógartha is dóigh liom. Trasna anso. Buaite go maith agus tá deis anso ag Diamond ar dhul chun cinn amach go dtí Carty. Inniu sé an tríú scór déanta ag an bPaist. Dhá chúl glan anois. Kevin Gold anois a thógfaidh é seo a chuachfaidh an ceann san isteach thairis an dtrasnán. Scór deireanach na himeartha anso. Deinim amach agus leath den scoth. ag déanamh ansin, b'fhéidir ionchurtha le haon leath eile. Níl Corn an roghnóir taobh le Tommy Conroy ach mar a dúrt, sárthaispeántas peile, cuimhnigh ná raibh acu. It was also St Vincent's Day, now winners of the Andy Merrigan Cup three times. Dave Kelly, RTE News. With all the St Vincent supporters and fans. Their third All-Ireland club title, very impressive. I'm joined by the winning captain and manager, Ger Brennan. Congratulations, first of all. Thanks very much, Mark. What was that moment like, lifting the cup? It's a special moment, in fairness, when you think about playing for your parish, growing up with the lads, it really is very, very much special. In comparison to playing with the county, it's nothing I've ever experienced before, and I don't think I'll ever experience something like that again. And Tommy, I know when I visited you above in Marino, you said about the performance. The performance was crucial. You got the performance, didn't you? Yeah, particularly in the second half, Marty. I mean, we had a lot of chances early on that we normally would have taken, but we didn't. And we never panicked. And the lads just kept working really hard in the second half. And there were some great displays, none other than Jer here himself at centre back. But overall, they've been great all the last 2 years. It hasn't just been about the last 6 months. They've been great for the last 2 years, and it's been a great journey we've been on. And Is it different being manager of the club, Tommy? It is a bit, yeah. A bit of pressure, all right, and a bit of onus comes with that. But it's a great honour, and I'm just delighted that the guys got what they deserve today. Ger Brennan, there'll be a bit of a party tonight, I'd say. Absolutely. For the next couple of weeks, anyway, Marty, yeah. Good. Well, you deserve it and enjoy it. Ger Brennan, Tommy Conroy, congratulations to St.